Wel, pnawn da, croeso i'r oedfa, a croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Yn braf iawn gael ymwelwyr gyda ni. Fi'n teimlo'n gytrefol gyda ni, gyda ni amser gael paned ar y diwedd. Mae'r cwyddiadau wedi bod ar y sgrin fel arfer, mae cwrgweddi fan hyn, nos Fawrth, mewn 7:45, paned y sgwrs bore di Mercher, ac yna bydd Wyn yn trafod emyn fel arfer nos Iau, ar Zoom, a clybiau nos Wener. A casgliad y mis ar gyfer gwaith Scripture Union. Ac os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn harwen ni eto yn y ddwy oedfa Sul nesaf. Gallwch i ni weddio. Ni'n diolch i ti Arglwydd am dy holl roddion i ni a dy holl ddewni yn ystod y dydd. Diolch am gael cwrdd y bore yma i ystyried gweindogaeth Iwan Fedyddiwr, yr un oedd yn pwyntio at yr Arglwydd Iesu Grist, yr unig un sy'n cymryd ein pechodau ni i ffwrdd. Ac, diolch am gael amser yn ysgol Sul bore yma i feddwl am yr atgyfodiad. A diolch bod yr Arglwydd Iesu Grist yn fuddigol dros bechod, a dros Satan a dros farwolaeth. Ac ni yn gweddio Arglwydd y byddai pethau yma ni yn credu ar pen, y wir yn treiddio yn ddyfnach i'n calonau ni, bod ti'n newid rhen i ni, a bod ni am fyw i ti. Ni'n gweddio nawr am help o dair di, wrth ni ystyried y frwydr ysbrydol. Byddai ti yn ein helpu ni a cymwyso be ni'n clywed i'r ffordd i ni'n byw fori a gweddill yr wythnos. Ac ni'n gweddio Arglwydd byddai ti trwy hynny yn dwy'n clod i dy enw dy hun. Bydd gyda ni nawr ac ni'n gweddio Arglwydd dros gymaint o gysnogion eraill ni'n gwybod amdano nhw sy'n cwrdd mewn capeli a glwysi. Ni'n gweddio Arglwydd tyn dy bobl yn agosach at y ti dy hun. Cymer y clod a'r gogoniant i dy enw. Amen. Ni'n mynd i fod yn meddwl heno chydig bach am ein traed ni. Yr angen i sefyll yn gadarn a'r ffordd i ni'n cerdded. Ac wrth gwrs, yr unig ffordd ni'n gallu gwneud unrhyw beth yw yn nerth yr arglwydd. A felly ni'n mynd i ganu emyn sy'n sôn chydig am hyn, rwyf 5:15. O tyred addfwyn oen, iachawdwr dynol ryw, at wael bechadur sydd dan boen ac ofnau'n byw. O helpa'r llesg yn awr i ddringo o'r llawr yn hi dros greigiau geirwon serth i'r lan, i'r ganan fri. O dalfi, roedd heb rym yr ochr hyn a thraw. O sefyll wnaf, ni safaf ddim ond yn dylaw. Ni angen nerth yr arglwydd yn dyn ni. Nawn ni sefyll i ganu ac i ofyn am y nerth yna nawr gyda'n gilydd.
Cyn i weddio fan gilydd, nhw'n ni droi at yma'n gweddi arglwydd i ni i cydnabod eto nawr ein gwendid ni. A'r ffaith bod ni'n methu gwneud dim hebddo ti, ni'n hollol ddibynnol arna ti arglwydd ym mhob ffordd. Ti yw ein craig. Ti yw ein nerth ni. Ti yw'r un sy'n abol i'n codi ni, a'n harwain ni, a'n helpu ni i sefyll yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gofyn am dy help di nawr, foment yma, wrth i ni weddio arno ti ac wrth i ni droi at dy air a gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud, arglwydd, a wneud i ddod yn agos, ac a wneud i siarad â ni os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ar os ych chi yn ymuno â ni heno, croeso mawr i chi. Ar Nos Sul, ers ychydig bach, ni wedi bod yn cael cyfres o bregethau yn meddwl am y frwydr ysbrydol, okay? Spiritual warfare. A be ni wedi gweld yw hyn, bod yna frwydr ysbrydol yn digwydd ar hyn o bryd. Brwydr sydd wedi bod yn mynd mlaen ers miloedd o flynyddoedd. Brwydr rhwng Duw a'i ddilynwyr ac Satan, y diafol a'i ddilynwyr A be ni wedi gweld yn y gyfres yma yw bod ni yn rhan o'r frwydr yma. Os dim dewis dyn ni. Ni'n cael ein geni mewn stad o bechod. Ni'n cael ein geni yn elynion i Dduw. Ni yn y tywyllwch. Ond trwy ras, mae Duw wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Mae y capten, Iesu Grist, wedi dod, wedi ennill y fuddugoliaeth, wedi ennill ryddid a maddeiant a bywyd, ac yn dod â ni trwy ffydd allan o'r tywyllwch i'w oleuni A felly ni wedi gweld ni nawr ni sy'n credu yn Iesu Grist, i ni yn rhan o'r frwydr yma, ni'n brwydro gyda'n gilydd fel eglwys, ni'n brwydro gyda angylion Duw o'n plaid ni. Ni wedi gweld hefyd fod gelynion gyda ni, y diafol, y cnawd, y byd, y rai sy'n cysau Duw yn cysau y gwirionedd. Nawr, beth sydd angen arno ni felly mewn brwydr? Beth sydd angen arno ni wrth wynebu yr peryglon a'r gelynion yma? Wel, un peth amlwg sydd angen arno ni yw arfogaeth, armor. Mae Duw yn garedig iawn wedi darparu yr arfogaeth yna i'r Cristion. A ni darllen am yr arfogaeth yma yn llythyr Paul at yr Effesiaid, pennod 6, Fi'n mynd i ddarllen adnodau 10 i 20. Bydd y geiriau ar y sgrin i chi ddilyn hefyd. Mae Paul fan hyn ar ddiwedd y llythyr at yr Effesiaid yn sôn am y frwydr, a mae'n sôn am yr arfogaeth mae Duw yn rhoi i'w bobl A gadewch ni rando te ar air Duw. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid a meidrolion yr ydym yn yr afael, ond a thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nyfolion leoedd. Gan hynny ymarfogwch a holl arfogaeth Duw mwyn i chwi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch ynteu a gwirionedd yn regus am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron,
a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd. A hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro gyda dyfal barhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros y finnau. Y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd ac agor fy ngenau i hysbysu'n eofn ddirgelwch yr efengyl. Trost i hi rwyf yn llysgennad mewn cadwynau. Ie, gweddiwch, ar i mi lefaru yn hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Mae ganwn ni emyn arall efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 434. 434. Dilynaf Iesu mawr. Wrth ddilyn ôl ei droed gwaned oedd. Ni fethaf byth, ni fethodd neb erioed. Rhio'r storom gref nid ofnaf ymchwyd hon. Mae Iesu'n dysgu perchen ffydd i rodio ar y don. Ei allu dwyfol roed i nerthu fenau trist. Caf sathru Satan dan fy nhroed wrth ddilyn Iesu Grist. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Gnewch ni weddio eto, a ni'n droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni'n diolch i ti bod ni wedi cael ein atgoffa'n barod o wirioneddau mawr. Ein bod ni mewn brwydr. Fod na ymladd yn digwydd yn y byd yma, dwi ddim jyst rhwng gwledydd a phobloedd, ond fod na frwydr ysbrydol yn mynd ymlaen. Yr arglwydd ni'n diolch i ti, am yr efengyl. Efengyl tangnefedd. Yr efengyl, y newyddion da yma sy'n cyhoeddi fod na ffordd i ni i gael heddwch gyda thi.
I beidio bod yn elynion mwyach, ond yn hytrach i fod yn blant i ti. Ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu Grist wedi gweld yn dda i ddod i'n plith ni. Ni'n diolch fod wedi dod i geisio ac i gadw'r colledig. Ni'n diolch fod wedi mynd i'r groes a wedi diodde a thrwy hynny wedi agor ffordd i ni, i gael ein symud o deyrnas y tywyllwch i fod yn dy oleuni sanctaidd di. Ac arglwydd ni'n diolch am y fraint sydd gyda ni nawr o gael bod yn bobl i ti, o dy ddilyn di, ac i enwir i frwydro yn dy enw di. Ac arglwydd felly wrth i ni droi unwaith eto heno at yr disgrifiad yma a yr darluniau yma mae Paul yn defnyddio, helpa ni arglwydd. Helpa ni ddeall beth mae'n disgrifio, helpa ni ddeall beth mae'n golygu i wisgo yr sgidiau yma mae Duw wedi darparu ar ein cyfer ni. Helpa ni i arfogi'n hun ac i ei dderbyn yr hyn rwy ti yn ei roi. Dad, ni'n cydnabod eto bod ni'n methu gwneud dim yn ein nerth ein hun. Ond arglwydd os i ni'n ddilyn di, os i ni yn cerdded yn yr ysbryd, os ydyn ni yn dilyn ôl traed Iesu Grist, yna, i ni'n gallu cerdded ar y dŵr fel petai, ni'n gallu sathru Satan dan ein traed. Am dy fod ti yn rhoi'r nerth i ni wneud hynny. O arglwydd, helpa ni felly yn y pethau hyn i gyd. Helpa ni i gredu. Helpa ni i dygaru di. Helpa ni i garu eraill, i garu'r bobl o'n cwmpas ni. Arglwydd, cadwa ni rag bod mor gyfforddus yn ein iachawdwriaeth ein hunan, a'r ffaith bod ni wedi cael ein achub, arglwydd cadwa ni rag peidio bod â baich dros eraill. A'r dyheuad yna, fod eraill yn cael clywed, fod eraill yn cael gwybod am dy gariad di, bod eraill yn cael ei hachub hefyd. Arglwydd cadwa ni rhag hunanoldeb. Dan maddau i ni, ein hunanoldeb. Ro meddwl ac ysbryd Crist i ni, yn cyfrif eraill yn deilingach na ni'n hun, yn barod i fynd i'r eithaf, mwyn fod pobl yn cael clywed amdano ti. Arglwydd, unwaith eto, wrth i ni feddwl am y frwydr ysbrydol, ni'n cael yn atgoffa fod yna frwydro yn digwydd yn y byd, mewn cymaint o fannau. Arglwydd, unwaith eto, ni'n torri'n calonau ac yn gofyn arno ti drwy garhau. Arglwydd, ni'n gweddio bydda efengyl tangnefedd yn gwneud ei waith yn y byd. Bydda pobl yn dod i weld ei pechod a'i hangen amdano ti ac yn dod i weld y gariad di a trwy hynny yn rhoi'r gorau i gasineb, yn rhoi'r gorau i frwydro. Arglwydd, tystyria os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio dros y bobl hynny sy'n cael ei effeithio gan ryfel. Y bobl hynny sydd yn byw ar hyn o bryd mewn ofn, a mewn poen. Gymaint o bobl sydd yn delio gyda effeithiau trauma. Gymaint o bobl sydd falle wedi cael eu camdrin ac i gormesu yn oer, yn newynog, yn sal, arglwydd, tostyria. Gad i
i dy efengil di i ddod a chysur i bob man os gweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n cyflwyno'n hunan felly nawr i dofal di. Lle bynnag ti'n ein harwain ni, beth bynnag ti'n galw ni'n wneud, helpa ni fod yn ffyddlon i ti. Ni'n meddwl am Paul fan hyn, yn y carchar, mewn cadwynau, ac eto'n dal i chwilio am ffyrdd i dy wasanaethu di ac i wasanaethu dy bobl di, ac i rannu'r efengil gyda'r eraill. Helpa ni fod rhan fath. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i gannu o'r atodiad nesaf. Rhif 55 yn yr atodiad, ond bydd y geiriau ar y sgrin. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd, oes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd trwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli, gyda lluoedd deiar a nef. Nawn ni sefyll i ganu mawd yn gilydd. Felly ni'n parhau i edrych ar yr arfogaeth yma, wedi ei ddarparu i ni gan Dduw ar gyfer y frwydr ysbrydol. A fi wedi gwneud y pwynt yma sawl gwaith yn ystod y gyfres, fi'n meddwl bod e'n iawn i'w wneud eto, mae arfogaeth ysbrydol yw hyn ar gyfer brwydr ysbrydol. Mae Paul yn pwysleisio hynny yn adnod 12,
nid a meidrolion yr ydym yn yr afael. Hynny yw, be mae'n golygu fyna yw bod ni ddim i fynd mas gyda'n arfau ni i ymladd yn erbyn pobl. Nid brwydro llythrenol, os allai roi y fel na sydd gyda ni fan hyn. Siwr bod ni gyd yn ymwybodol yn y gorffennol, mae yna Gristnogion, neu pobl sydd yn hawlio enw Crist o leia, wedi cyflawni pob math o erchyllderau, wedi mynd i ryfel, wedi mynd i ymladd a lladd a niweidio yn enw Crist ac mwyn lledu yr efengil. Wel, na, i ni ddim yn gallu cyfiawnhau hynny. Mae eisiau ni edifarhau o hynny. Mae eisiau ni weld, drygioni hynny. Na, brwydr ysbrydol yw hon. Arfogaeth ysbrydol. Ond, maen nhw dal yn arfogaeth go iawn. Okay? Just achos mae rhywbeth ysbrydol a ddim llythrenol, cnawdol, maen nhw dal yn real. Oedd Paul fan hyn wedi ei gadwyno, wedi ei glymu yn llythrenol i milwr Rufeinig. Ac felly iddo fe oedd y darlun yma'n un byw, falle bod e hyd yn oed yn gweld nhw weithiau yn tynnu'r arfogaeth off a roi yn ôl ymlaen. A fel yna, dylsyn ni fod yn meddwl am yr arfogaeth yma. Ddim jyst o darllen amdano nhw, meddwl amdano nhw, ac yn anghofio amdano nhw. Bys yma ddim yn beth gwael i ni, os ych chi'n Gristion, ar ddechrau dydd efallai. Pan chi'n bita'ch Coco Pops neu beth bynnag yn y bore, bod chi'n meddwl eich chi'n, wel, dyma fi nawr, ac fi'n mynd i roi ymlaen y gregus yma. A fi'n mynd i roi ymlaen yr arfwisg yma. Fi'n mynd i roi ymlaen y sgidiau yma, a'r helmet, a'r tarian, ac yn y blaen. Fi'n mynd i baratoi fy hun ar gyfer y frwydr sydd i ddod. Faint o wahaniaeth bydd hwnna'n neud i chi o ddydd i ddydd? Tysa'r peth yma yn fyw ac yn real i chi. Nawr mor belled, i ni di roi ymlaen gregus y gwirionedd. Dyna lle wnaethon ni ddechrau. Wnaethon ni weld bod Duw yn ddiw gwir, mae'r math beth a gwirionedd absolws. Mae Duw wedi datguddio y gwirionedd i ni, a dyna nawr yw sylfaen ein bywyd ni. Dyna sydd fod i'n cylchynu ni ac yn sylfaen ein bywyd ni yw y gwirionedd. Yna, ni wedi rhoi ymlaen arfwisg cyfiawnder ar ein dwyfron. Ni wedi gweld trwy ffydd yng Nghrist i ni'n derbyn cyfiawnder newydd. I ni wedi methu, ni wedi pechu. Does dim hawl gyda ni ymddangos ger bron Duw. Mae y diafol yn cyhuddo ni o bechod a mae'n gywir ni'n pechu. Ond nawr, trwy ffydd, ni wedi gwisgo cyfiawnder sydd yn cael ei roi i ni. Cyfiawnder Crist sy'n golygu bod ni'n gallu ymddangos ger bron Duw yn hyderus ac ni'n gallu gwrthsefyll y diafol a dweud, na, yng Nghrist fi yn ddibechod. Felly, be sy'n nesa? Wel, ni'n troi at adnod 15 ac yn darllen y geiriau hyn. Parodrwydd i gyhoeddi efengil tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Yr arfogaeth nesaf sydd dyn ni yw esgidiau efengylu. Nawr, os ych chi wedi bod yma dros yr wythnos y diwetha, chi siwr o fod yn gallu dyfalu erbyn hyn sut fi'n mynd i taclo'r pwnc yma. Okay? Fi'n ymddeheirio os yw yn formulaic, os yw wedi mynd yn predictable erbyn hyn, ond y gwir yw, sa'n gweld ffordd arall i wneud e. Felly, be ni'n mynd i wneud yw ddechrau gyda y syniad yma o sgidiau, dechrau gyda'r ddelwedd, y darlun yma o sgidiau, ac yna ystyried, wel, beth yw'r sgidiau ni fod i wisgo. Felly, os chi'n cymryd nodiadau, pwynt cyntaf, gair cyntaf yw esgidiau. Okay? Esgidiau.
Nawr falle, ar yr olwg gyntaf, wrth i ni ddarllen trwy'r restr yma, ysgidiau yw rhan o'r arfogaeth sydd yn swnio mwyaf od, mwyaf annisgwyl. Falle y rhan o'r arfogaeth sy'n lleia exciting, os ni'n honest, ie? Ni'n deall pan bod angen tarian, ie. Ni'n deall pan bod angen cleddyf. Ni'n deall pan bod angen helm ac arfwisg ac yn y blaen, ond sgidiau? A pam? Pam bod Paul yn mynd â ni i feddwl am sgidiau? Ond pan chi'n meddwl am y peth chydig yn hirach, y gwir yw dylse fe ddim fod yn sioc i ni bod Paul yn sôn am sgidiau. Wedi'r cwbl, meddyliwch nôl nawr i beth i ni wedi darllen yn yr adnodau agoriadol. Beth yw pwrpas yr arfogaeth yma? Wel, drychwch ar adnod 13. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrth sefyll yn y dydd drwg. Ac wedi cyflawni pob peth sefyll yn gadarn. Safwch! Ac y gweud y gwir, mae wedi gweud y gair sefyll yn barod yn gynt yn yr adran. Sefyll, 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 safwch, safwch, safwch. Hynny yw, mae'n gwneud synwyr perffaith felly, yn dydy bod eisiau ni ystyried be ni'n gwisgo am ein traed. Mi'n siŵr bod ni gyd i bod mewn sefyllfa rhywbryd lle doedd ysgidiau cywir ddim gyda ni. A mae problemau'n codi yn syth yn does. Un problem amlwg yw mae y llwybr yn gallu bod yn boenus i gerdded arno os nag o sgidiau cywir gyda chi. Mae'n gallu achosi niwed i ni. Enghraifft, dwi'n siŵr bod ni gyd i bod i'r traeth ac chi'n eistedd falle lan ar y cerrig, chi'n tynnu'ch sgidiau chi off a nawr chi eisiau mynd lawr at y tywod. Ac chi'n cerdded, a mae'r cerrig mawr, mae nhw chydig bach yn boenus, ond wedyn chi'n cerdded y cerrig man yna cyn y tywod. A chi'n edrych yn ridiculous, yndi chi, yn trio mynd dros nhw, achos maen nhw'n brifo, achos dyw'r sgidiau cywir ddim gyda chi mlaen. Problem arall, amlwg, yw mae'r llawr yn gallu bod yn llithrig. Mae'n siŵr bod llawer ohoni yma yn mwynhau mynd i'r Steddfod, Steddfod Genedlaethol, mis Awst, Cymru, rhan fwyaf o'r amser mwd. Ac os chi ddim yn ofalus, os chi ddim yn cerdded ar y llwybr, os sgidiau call ddim gyda chi ymlaen, beth sy'n digwydd i chi? Wel, chi'n llithro dros y lle i gyd. Os chi ddim yn ofalus, chi'n mynd i lithro a glanio a cael penol glib a mwdlyd. Nawr, bydd hynny'n embarrassing yn bydda, ar faes y Steddfod. Ond mae Paul yn sôn fan hyn am frwydr. Os chi'n llithro mewn brwydr, mae ar ben arnoch chi. Mae'n rhaid aros ar eich traed mewn brwydr. Nawr, roedd y Rufeiniaid, y fyddin Rufeinig, wedi ffeindio'r ateb i hyn. Oedd ganddyn nhw'r math yma o sandal lledr, sandal caled, oedd yn clymu'n dyn am eich traed a gwaelod eich coes chi. Sandal oedd yn ddigon cryf i allu fynd ar cerrig neu rhywbeth poenus oedd yn falle mynd i niweidio'ch traed. Ond yna, be o'n nhw wedi gwneud oedd gosod spikes, hoelion, yng ngwaelod y sandalau yma, fel studs pêl-droed mewn ffordd, a'r spikes yma yn galluogi'r milwr i sefyll beth bynnag oedd yn ei gwynebu nhw. Os oedd gan y milwr ei sgidiau ymlaen, ond nhw'n gallu symud yn rwydd, yn gyflym, yn ddi-drafferth, mynd lle bynnag oedd angen, ond hefyd yn gallu dal ei tir heb lithro. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn? Sgidiau, hynny yw, mae'n eitha amlwg yn dydy. Mae Paul yn defnyddio darlun syml i gyfleu ein llwybr ni mewn bywyd. A pwysigrwydd sefyll yn gadarn, ie,
Ond hefyd pwysigrwydd dilyn y llwybr mae'r arglwydd yn gosod i ni. Wel, pan ni'n gwynebu'r ymosodiadau yma, yn gwynebu Satan a'i ddilynwyr, mae'n bwysig bod ni'n sefyll. Ond wrth gwrs, o ddydd i ddydd yn ein bywyd ni, i ni ddim yn aros yn llonydd. Ydyn ni? Ni methu jyst sefyll yn stond trwy'r dydd bob dydd. Na, mae dyn ni llefydd i fynd, pethau i'w wneud. Mae gennym ni lwybr i gerdded. Mae gennym ni daith ysbrydol o'n blaenau. A mae'n adegau lle mae'r llwybr yna'n mynd i fod yn galed ac yn boenus. A mae'n adegau lle mae maes y gad yn mynd i fod yn lithrig ac yn dwyllodrus. Felly ni angen ysgidiau cywir. Shwd ni'n mynd i gadw'n traed oddi tano ni? Shwd ni'n mynd i gerdded y llwybr sydd o'n blaen ni? Wel, fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt te. Efengylu. Efengylu. Parodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Nawr, unwaith eto, mae'n ychydig bach o anghytuno fan hyn, ymhlith yr esbonwyr. Beth mae Paul yn golygu yn union? Gallwch chi gyfieithu'r geiriau yma fel nid parodrwydd i gyhoeddi'r efengyl, ond jyst parodrwydd yr efengyl. Hynny yw'r syniad mae'r efengyl yw nawr sylfaen ein bywyd ni ac yr efengyl sydd yn effeithio ar bopeth ni'n gwneud. Okay, so, meddwl nawr am y darluniau. Fel Cristnogion, ni wedi derbyn y gwirionedd, ni wedi rhoi'n ffydd ni yng nghyfiawnder Crist, a nawr ni'n sefyll ar yr efengyl. Pa bynnag temtasiwn sy'n dod, pa bynnag her sy'n gwynebu ni, pan ni'n cael ein gwrthwynebu, pan ni'n cael ein casau, pan mae'r diafol y cnawd, y byd a'n holl gelynion yn sefyll yn ein herbyn ni, ni fod i sefyll ar yr efengyl. Okay, stand your ground. Peidio cyfaddawdi, peidio roi lan, peidio cael ein symud. Nawr, mae hynny'n wir, wrth gwrs bod e. Os chi eisiau dal i feddwl am sgidiau, mae'r efengyl fod fel par cyfforddus o boots. Chi wedi cael par o boots sydd yn ffito chi yn dda? O, dyna sy'n mae'r efengyl fod i ni. Hynny yw, dyw'r efengyl ddim fod yn rhywbeth anghyfarwydd i ni. Na, mae'r efengyl fod yn rhywbeth sydd yn ein ffitio ni. Mae'r efengyl yn ffitio pawb, right? Dim rhaid i chi fynd i Clarks a cael nhw i ddefnyddio'r peiriant yna i mesur eich trad chi. Mae'r efengyl, mewn un ystod yn one size fits all. Mae'r gwahoddiad yna i ddod at Grist i dderbyn bywyd. Mae ar gael i bawb. A felly mae eisiau ni wisgo yr efengyl am ein traed ni. Os ych chi yn Gristion, right, os ych chi wedi rhoi eich ffydd chi yng Nghrist, os ydych chi fel glywon ni bore yma wedi edifarhau, a wedi derbyn maddeuant pechodau, ac os ych chi nawr yn dilyn Iesu Grist, wel, mae eisiau chi sefyll yn gadarn ar hynny. Mae'n ddyfyniad enwog iawn. Martin Luther, y diwygiwr, oedd e'n cael ei annog i wadu yr efengyl. Oedd e'n cael ei annog i recanto, i dynnu nôl yr hyn oedd e wedi bod yn ei bregethu. Ac mae Martin Luther yn dweud hyn. My conscience is captive to the word of God. Thus I cannot and will not recant, because acting against one's conscience is neither safe nor sound. Here I stand, I can do no other. God help me. I'r Cristion, mae eisiau ni sefyll ar hyn. Here I stand. Ni'n caru'r arglwydd, ni'n credu yn yr arglwydd, ni'n gweud, dyma'r unig ffordd i berson i fod yn iawn gyda Duw, a dim ots beth mae pobl yn bygwth, dim ots beth mae unrhyw un yn gweud neu'n gwneud, ni'n mynd i sefyll ar hynny.
Ond fi'n credu fod ffocws Paul ychydig yn wahanol. Fi'n credu fod y cyfieithiad sydd gyda ni fan hyn yn well. Nid jyst parodrwydd yr efengil yn esgidiau am eich traed, ond parodrwydd i gyhoeddi efengil tangnefedd yn esgidiau am ein traed. Nid jyst sgidiau'r efengil sydd eisiau arno ni, mae hynny'n wir ac yn bwysig. Mae eisiau sgidiau efengylu. Mae eisiau'r sgidiau yma sydd yn mynd â ni i rannu'r efengil gydag eraill. A reswm pam fi'n meddwl mae Paul yn sôn am fan hyn, yw'r gair yna tangnefedd. Efengil tangnefedd. Hynny yw, pam sôn am efengil tangnefedd fan hyn? Wel, chi'n cofio, os chi wedi bod yma, falle chi'n cofio, mae Paul yn tynnu, ar gyfer ei ddarlun o'r arfogaeth, mae'n tynnu nid jyst ar milwyr Rufeinig, ond mae hefyd yn tynnu ar lyfr y proffwyd Eseia. Nawr, gwrandewch ar y geiriau yma o broffwydoliaeth Eseia. Eseia 52, ac adnod 7. Eseia 52, adnod 7. Mor weddaidd, neu mor brydferth ar y mynyddoedd, yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch, hynny yw sy'n cyhoeddi tangnefedd, yn datgan daioni, yn cyhoeddi a chawdwriaeth, sy'n dweud wrth Seion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Be mae'r adnod yna, yn Eseia 52 cyfeirio ato, yw hyn. Oedd y bobl, yr Israeliad ar y pryd, mewn ceithglyd. Right? Ond nhw wedi gwrthryfela'n erbyn Duw, ac oedd Duw wedi eu cosbi nhw, ac wedi gadael iddyn nhw i gael eu concro a'i cymryd i Babylon. Maen nhw'n gaeth. Ond yna mae'r neges yma'n dod. Y neges gweddaidd yma. Y neges hyfryd yma. Neges o heddwch, o dangnefedd, fod Duw yn mynd i ddod â nhw nôl. Bod Duw yn mynd i'w ryddhau nhw, eu hachub nhw, eu hadfer nhw, a'i dychwelyd nhw i'w gwlad ei hun. A felly, mor weddaidd yw traed y negesydd, mor hyfryd, mor brydferth yw traed yr un sy'n dod i gyhoeddi y neges yna i eraill. A dyna pam fi'n tueddu i feddwl, mae nid jyst yr efengil fel sgidiau personol i ni sydd yn bwysig, mae hynny yn bwysig, ond efengylu. These boots were made for walking, nid just i sefyll yn gadarn yn erbyn Satan, ond i fynd ar efengil i eraill. Mae'r arglwydd Iesu wedi rhoi comisiwn i'r eglwys, ond do, ewch gan hynny i'r holl fyd. Os ni ddal y ddau beth yna ochr yn ochr, ond oes, ni'n sefyll yn gadarn yn erbyn Satan, ond ni'n mynd yn dilyn yr arglwydd, dilyn yn ôl traed Iesu Grist, yn mynd ar newyddion da mae'r un nid i dderbyn i eraill sydd mewn hangen. Mae gwisgo'r esgidiau yma yn golygu bod a baich dros y bobl o'n cwmpas ni. Bod ni'n gweld unrhyw un sydd ddim eto yn credu yn Iesu Grist fel person coll. Fel person sydd yn rhan o deyrnas y tywyllwch, rhywun sydd angen clywed, rhywun sydd angen i galw gyda'r newyddion da yma o dangnefedd. I glywed fod yna heddwch ar gael, heddwch gyda Duw, heddwch cydwybod, heddwch gydag eraill. Wrth gwrs, yr esiampl orau sydd gennym ni, o rywun yn gwisgo sgidiau
efengylu yw Iesu Grist ei hun, ynddo fe? Fe nath wisgo'r sgidiau yma. Digwydd bod, o'n i'n meddwl bore yma, o'n i am eiriau Ioan Fedyddiwr yn dweud bod e ddim yn deilwng i datod carau sandalau Iesu Grist. Ond dyna nath nath Iesu wisgo parodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn sgidiau am ei draed. Fe nath Iesu ddewis cymryd y llwybr anodd, caled, poenus. Fe nath Iesu ddewis ddod i'r byd a gwynebu ymosodiadau a bygythiadau. Nath wynebu y diafol ac eraill yn trial i faglu a cael ei lithro ac i syrthio. Ond trwy'r cwbl, be ni'n gweld? Ni'n gweld Iesu'n cario ymlaen. Mae'n cario ymlaen gyda'i olwgau ar y groes. Mae'n cario ymlaen a mae'n mynd i ddioddau ac yn marw. A pam? Pam dod i'r byd? Pam cael ei eni? Pam byw y bywyd yna? Pam gwynebu hyn i gyd? Pam cerdded y llwybr yma? Wel, cariad, ynddo fe? Cariad ato ni, cariad ato chi. Achos bod eisiau dod i gyhoeddi'r efengyl yma. Bod eisiau i bobl fel chi a fi i glywed yr newyddion da yma ac i gael ein hachub. Fe yw'r un sydd wedi gwisgo'r sgidiau yma, a nawr mae'n rhoi'r sgidiau yma i'r eglwys ac yn dweud ewch. Fi yn poeni bod yr eglwys, yn eglwys ni, ac yn ehangach bod ni wedi swopio'r sgidiau am slippers. Fi'n hoffi slippers. Os chi'n dod draw i'n tŷ ni, peth cyntaf fi'n neud, newch chi weld, sgidio off, slippers mlaen. Pam? Achos maen nhw'n gyfforddus. A pan chi efo'ch slippers mlaen, chi'n gallu ymlacio ac mae slippers mlaen yn golygu sai angen mynd mas i wneud unrhyw beth. Ond ydyn ni wedi bod fel yna fel eglwys. Slippers mlaen. Ddim eisiau mynd mas, ni'n gyfforddus. Ddim eisiau aberthu, ni'n gwybod yr efengyl. Ddim eisiau cymryd y llwybr poenus. Os felly ni mewn perygl. Mae'n swnio yn counterintuitive, nag yw e? Mae slippers yn rhywbeth neis, gyfforddus, saff, ond na, achos mae'r sgidiau ni fod i wisgo yn rhan o'r arfogaeth. Mae'r sgidiau yma, sgidiau efengylu, yn rhan o'r ffordd mae Duw wedi darparu i'n gwarchod ni. Nawr sut? Sut? Wel, jyst meddyliwch gyda chi fi roi rai esiamplau i chi. Be sy'n digwydd pob tro chi'n mynd ac yn rhannu'r efengyl gyda rhywun arall? Wel, chi'n cofio'r efengyl, ynddi chi? Chi'n methu peidio, ydych chi? Os chi'n mynd i rannu, os chi'n mynd i feddwl ac yn mynd i lleisio yr newyddion da yma i rhywun arall, chi'n methu help, ond clywed y peth i chi'ch hun ac cael eich atgoffa o'r newyddion da yma. Be sy'n digwydd pob tro chi'n mynd ac yn ymwneud gyda rhywun sydd ddim yn credu ac yn gweld eu hangen nhw. Yn gweld, y tywyllwch a'r anobaith maen nhw ynddi. Wel, chi'n cofio gras Duw ato chi. Chi'n cofio mae dyna oedd eich sefyllfa chi ar un adeg a mor dda, mor garedig mae Duw wedi bod wrtho chi. Be sy'n digwydd pan chi'n mynd gyda'r sgidiau efengylu yma ac yn dweud wrth bobl am Iesu ac yna maen nhw'n gofyn cwestiynau neu falle yn eich herio chi mewn rhyw ffordd? Wel, be ddylse fod yn digwydd yw bod chi'n mynd a falle neud bach o ddarllen, bach o astudio, mynd nôl a gwisgo greges y gwirionedd, ymchwilio ac pan mae pobl yn eich casau chi am yr hyn chi'n dweud wrthyn nhw, chi'n pwyso'r arglwydd yn di chi. A be sy'n digwydd pan mae rhywun yn ymateb i efengyl tangnefedd
Pan i chi wedi mynd efo'r sgidiau yma ymlaen a wedi cyflwyno'r arglwydd Iesu Grist iddyn nhw, a'r gobaith sydd i'w gael ynddo fe, a maen nhw yn ymateb ac yn credu. Wel, chi'n profi grym Duw, yn dydych chi? Mae yna lawenydd yn y nef, a mae yna lawenydd a diolchgarwch yn eich calon chi hefyd. Ydych chi'n berson sgidiau? Mae yna shoe people weithio yn does. Ti nhw'n llawn sgidiau. Pob math o sgidiau at ddibenion gwahanol. Mae yna sgidiau gwaith, mae yna sgidiau cerdded, mae yna sgidiau redeg, falle sgidiau balei, neu sgidiau dringo, neu pob math o rai eraill. Ydyn ni fel eglwys ac ie fel unigolion yn gwisgo parodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefydd yn esgidiau am ein traed. Ydy'n traed ni o ddydd i ddydd yn cael ei harwain gan yr angen fawr sydd o'n cwmpas ni. Ac ydyn ni wrth fynd ar newyddion da mae eraill, ydyn ni'n sefyll yn gadarn yng nghariad Duw. Yr unig ffordd ni'n mynd i sefyll yw gyda'r sgidiau hyn, mwyn ei enw e. Amen. Amen. Gawn ni air o weddi dyn gilydd. Arglwydd ni'n diolch i ti eto am efengyl tangnefydd. Diolch fod yr arglwydd Iesu ei hun wedi dod i gyhoeddi'r newyddion da yma i rai fel ni. Diolch am ei gariad e. Diolch fod wedi gadael yr gogoniant oedd ganddo fe. Ac gadael cyfforddusrwydd yn ef mwyn cerdded y llwybr anodd yma oedd yn arwain i'r groes. Dad, ni'n diolch am hyn a yn gweddio ni di helpu bob un ohono ni heno i gredu hyn, i roi'n ffydd ni yng Nghrist. Dad, os mae dyma siwd i ni wedi cael ein trin o arglwydd ro'r parodrwydd yna yno ni, yr awydd yna'r baich yna i fynd allan i rannu hyn gydag eraill. Dad, clew ein gweddi yn enw Crist. Amen. Amen. Ganwn ni emyn i orffen, emyn cyfarwydd syml, emyn hyfryd, rhif 45. Diolch i ti, yr holl a lluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di roes di'n oleuni, nefo. O aid yr hyfryd wawr arlyd, goleued ddeiar lydan. Ni eisiau'r efengyl yma i ledu trwy'r byd i gyd. Hallelujah. Amen. O'n i sefyll i ganu.
yfed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.